Esto es un sonido de fe. Esto es un sonido de fe. Salmos 25:15. Mis ojos están siempre hacia Jehová, porque Él sacará mis pies de la red. Este versículo es una declaración poderosa de enfoque y dependencia total en Dios. David expresa aquí dónde está puesta su mirada, especialmente en tiempos de dificultad. No en los problemas, no en los peligros, sino en el Señor. Él sabe que solo Dios puede librarlo de las trampas ocultas y sostenerlo en el camino correcto. Vivir bajo el eterno amor de Dios es precisamente esto: apartar nuestros ojos de nosotros mismos, de nuestras fallas y circunstancias, para fijarlos en Jesús, el autor y consumador de nuestra fe. Cuando nuestra mirada está en Él, somos rescatados de toda trampa, engaño y peligro. El versículo dice: mis ojos están siempre hacia Jehová. Ojos en la Biblia representan enfoque, atención y dependencia. David nos revela un principio espiritual clave. Lo que contempla le dirige. Si mira al Señor, caminará en paz y seguridad. Si mira los problemas, vendrán la ansiedad y la confusión. Esto significa mantener nuestros ojos puestos en Jesús, confiando en su obra terminada y en su provisión diaria. El versículo continúa diciendo: porque Él sacará mis pies de la red. La red representa trampas, engaños, ataques del enemigo y situaciones difíciles de las que no podemos salir por nuestras propias fuerzas. Es Dios quien nos libra de estas redes ocultas que buscan detenernos y destruirnos. Aquí vemos una promesa. No importa cuán atrapado se sienta, Dios es experto en sacarle con poder y amor. Ahora, este versículo nos enseña que el secreto para vencer las trampas de la vida es mantener la mirada fija en Dios y confiar en su intervención sobrenatural. Ahora, las trampas del enemigo buscan desviarnos, acusarnos y atraparnos en la culpa, el miedo o el fracaso. Pero la gracia de Dios nos recuerda: no vencemos mirando nuestras debilidades, sino mirando a Jesús. Cuanto más contemplamos su bondad, más fuerza recibimos para caminar libres y victoriosos. La obra de Jesús en la cruz no solo perdona nuestro pecado, sino que rompe toda red que quiera atraparnos en la condenación o el temor. Por eso, aunque las circunstancias quieran distraernos, debemos elegir fijar nuestros ojos en Cristo, sabiendo que Él es nuestro libertador constante. Algunos ejemplos bíblicos relacionados con esto. Hebreos capítulo 12, versículo 2. Puesto los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe. Salmos 34:5. Los que miraron a Él fueron alumbrados, y sus rostros no fueron avergonzados. Salmos 124:7. Nuestra alma escapó cual ave del lazo de los cazadores, se rompió el lazo y escapamos nosotros. Ahora, quiero ayudarle algunos consejos prácticos para aplicar Salmos 25:5. Primero, decida cada día enfocar su atención y sus pensamientos en Dios, no en las dificultades. Segundo, no luche solo contra las trampas de la vida. Permita que Dios sea su libertador. Tercero, declare la fidelidad de Dios sobre su vida.
recordando que Él rompe toda red y trampa. Cuarto, declare cada día: Señor, mis ojos están puestos en ti. Tú me libras de toda trampa oculta y me guías en paz. Y quinto, llene su mente con la palabra y promesas de Dios para que su corazón permanezca firme aún cuando lleguen tiempos difíciles. Algunas preguntas para reflexionar. ¿Dónde están puestos mis ojos hoy? ¿En el problema o en Dios? ¿Estoy intentando librarme solo de las trampas o estoy confiando en que Dios lo hará? ¿Cómo puedo dirigir mi enfoque diario hacia Jesús y su obra completa? Hagamos esta oración. Amado Padre, hoy decido apartar mis ojos de las circunstancias y fijarlos en ti. Padre, reconozco que solo tú puedes librarme de las trampas ocultas que buscan detener mi vida. Padre, gracias porque por tu gracia me sostienes, me rescatas y me conduces por caminos seguros. Ayúdame, Padre, a vivir cada día con la mirada puesta en Jesús, recordando que su obra perfecta me da libertad y victoria. Aunque surjan dificultades, descansaré confiando, sabiendo que tú eres mi protector fiel. En el nombre de Jesús pido esto, dándote gracias. Amén, amén y amén. Muchas bendiciones para todos.